Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Chinthu cha mtengo wapatali chakuti tikhale odzichepetsa, tikhale omvera. Tikamvera Mulungu, tikamvera anzathu, moyo wathu zidzatiyendera bwino. Ambuye Yesu akunena kuti m'bale wake, mnansi wake ndi aliyense amene amva mawu ake ndi kuwagwiritsa ntchito. Tilape machimo athu kuti tipereke nsembe yoyerayi moyenera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse kuti ndachimwa kwambiri poganiza, polankhula, pochita zoyipa ndi posachita zoyenera. Ndachimwa, ndachimwa, ndachimwa kupambana. Nchifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse achitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa kumoyo wosatha. Tipemphere. Atate, ndinu kasupe wa zabwino zonse, mumvere mapemphero athu ndi kutithandiza kosalekeza. Mutipatse nzeru zozindikira zimene tiyenera kuchita ndiponso mphamvu zoti tizichitedi, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Adamu atachimwa, Chauta Mulungu adamuyitana kuti, "Kodi uli kuti?" Adamu adayankha kuti, "Ndinakumvani m'mundamu ndipo ndinaopa. Ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche." Mulungu adamufunsa kuti, "Kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuwuza kuti usadye weti?" Pamenepo Adamu adayankha kuti, "Mkazi mudandipasayu ndiye amene adandipasa zipatsozo kuti ndidye, ndipo ndidadyadi." Ndipo Chauta Mulungu adamufunsa mkazi kuti, "Kodi iwe zimene wachitazi wachitiranji?" Mkazi uja adayankha kuti, "Njoka ndiyo imene idandinyenga kuti ndidye." Pamenepo Chauta adawuza njokayo kuti, "Chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse za pansi pano, zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya uzakwawa ndi kumimba kwako, ndipo chakudya chako chizakhala fumbi. Ndizayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi, ndipo pazakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Adzaphwanya mutu wako, ndipo iwe uzaluma chidendene chake." Mawu a Ambuye. Nyimbo ya Salimo. Chauta ngwa chifundo, ngokonzeka kupulumutsa. Ndikulirira inu Chauta, ndiri mdzenjero samala mavuto. Ambuye imvani liwu langa, muchere kuti mumve kudandaula kwanga. Chauta ngwa chifundo, ngokonzeka kupulumutsa. Inu Chauta mukadawerenga machimo, ndani akadakhala chilili wopanda mlandu. Koma inu mumakhululukira, nchifukwa chake timakulemekezani. Chauta ngwa chifundo, ngokonzeka kupulumutsa. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto. Abale, malembo akuti, ndidakhulupirira n'chifukwa chake ndidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima womwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tidziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa adzatiukitsanso ife pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunka nachulukirachulukira, momwemonso othokoza Mulungu achulukirechulukire ndi kumchitira ulemu. Chifukwa chake sititaya mtima, ngakhale thupi lathu likunka lifowokerafowokera, komabe mu mtima tili kulandira mphamvu yatsopano tsiku ndi tsiku. Masautso athu ngopepuka, a nthawi yochepa, komabe alikutitengera ulemerero umene uli waukulu kopambana ndi wamuyaya. Maso athu sali pa zinthu zooneka, koma pa zinthu zosaoneka, pakuti zooneka nzakanthawi kochepa chabe, koma zosaoneka nzamuyaya. Thupi limene timakhalamo pansi pano lili ngati msasa chabe, koma tidziwa kuti msasawu ukadzapasuka tidzakhala nayo nyumba imene Mulungu adatikonzera kumwamba. Nyumbayo ndiyosamangidwa ndi manja a anthu, ndipo ndi yamuyaya. Mawu a Ambuye. Tsopano Satana, mfumu ya anthu ochimwa a dziko lino lapansi, adzaponyedwa kunja, ndipo ine akadzandipachika ndidzakokera anthu onse kwa ine. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko Yera. Tsiku lina Yesu adapita kwawo, ndipo anthu ambirimbiri adasonkhananso, kotero kuti iye ndi ophunzira ake analibe ndi mpata omwe wodyera chakudya. Abale ake adamva zimenezi, tsono adabwera kuti adzamtenge, chifukwa adati wachita misala. Aphunzitsi ena amalamulo amene anabwera kuchokera ku Yerusalemu anali kunena kuti munthu uyu ali ndi Belezebulu. Ankatinso mphamvu zimene amatulutsira ademoni nzochokera kwa mkulu wa ademoniwo. Koma Yesu adayitana anthu kuti adze pafupi, ndipo adalankhula nawo mwa fanizo. Adati, Satana angathe bwanji kutulutsa Satana? Mzimu ufumu ukayamba kugawikana sungalimbe, ndipo anthu a banja limodzi akayamba kugawikana, banja lotere silingalimbe. Tsono ngati Satana adziwukira iye mwini nagawikana, sangathenso kulimba, ndiye kuti watha basi. Palibe amene angathe kulowa nyumba ya munthu wamphamvu ndi kulanda katundu wake mpaka atayamba atammanga. Atatero ndiye kuti angalande za nyumba mwakemo. Zoonadi ndikuwuzani kuti Mulungu angathe kukhululukira machimo ena onse a anthu, ngakhalenso zonena zawo zomwe zomunyoza Mulungu angathe kuzikhululukira. Koma munthu wonyoza Mzimu Woyera, Mulungu sangamkhululukire konse. Tchimo lakelo limakhala mpaka muyaya. Yesu adanena zimenezi poona kuti anthu aja ankanena kuti ali ndi demoni wonyasa. Amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera nayima panja, natuma anthu kuti akamuyitane. Anthu ambirimbiri adakhala pansi pomuzungulira, ndipo adamuwuza kuti, amayi anu ndi abale anu ali panjapa akufunanifunani. Koma iye adati, kodi amayi anga ndi abale anga ndani? Apo adang'ana anthu amene anali pomuzungulira aja, ndipo adati, awatu ndiwo amayi anga ndi abale anga. Aliyense wochita zimene Mulungu afuna, ameneyo ndiye m'bale wanga, mlongo wanga ndi amayi anga. Uthenga wa Ambuye. Mawu athu oyamba achoka m'buku la Genesis. Genesis chapter 3. Ndipo Genesis chapter 3 Amatifotokozera nkhani ya kuchimwa kwa munthu. Tikabwerera pambuyo pang'ono kuwerenga Genesis chapter choyamba, timamva mmene Mulungu adalengera dziko lapansi lino ndi lakumwamba. Tikamawerenga Baibulo pali mawu akuti adazindikira kuti ali maliseche. Inu ndine ngati tipeza mwamuna ndi mkazi ali malo amodzi ali maliseche, timati amenewa achita zadama. Koma mawu amenewa akuti umaliseche, tanthauzo lake ndi chani? Tikawerenga chilankhulo choyamba cha Chipangano Chakale, Chiheberi, mawu amenewa akuti maliseche amanena kuti Adamu ndi Eva adazindikira kuti achimwa. Mawu amenewa tisamasulire kapena tisawamvetse ngati mmene munthu amakhalira asadavale, koma Adamu ndi Eva adazindikira kuti achimwa. Malamulo a Mulungu amene tili nawo 10 aja, ndi lamulo lanji limene Adamu ndi Eva adaphwanya? Lamulo limene adaphwanya ndi lamulo lakuti usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Eva molomoti amvere zimene Mulungu adanena, adamvera zimene njoka idalankhula. Adamu ndi Eva mumoti amvere zimene Mulungu adawalamula, adamvera zimene njoka idawawuza. Ichi ndi chiyambi cha tchimo, kapena ichi ndi chiyambi cha mikangano kapena kusowa mtendere kwa dziko lapansi. Adamu ndi Eva anachimwa posamvera Mulungu, posamvera zimene Mulungu adawawuza. Nchifukwa chake tikaona thimethime la mavuto amene tili nawo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kusamvera. Sanje ilipo pakati pathu chifukwa chosamvera zimene Mulungu amatilamula, zimene Mulungu amatiuza. Kaduka aliko pakati pathu chifukwa chosamvera. Kufunirana zoyipa kuliko pakati pathu, kapena kuphana kuliko pakati pathu, nkhondo, ufiti, kudzunjikira chuma, zonsezi zilipo pakati pathu. Zonsezi zilipo chifukwa tinalephera kumvera zimene Mulungu amatilamula. Kufuna maudindo kapena ulamuliro, zimenezi ziliponso m'mitima mwathu. Zilipo m'mitima mwathu chifukwa chani? Sitifuna kumvera zimene Mulungu amatilamula. Mawu a Mulungu amatiwuzanso kunena kuti musalole kuti akutchuleni Atate, popeza pali Tate mmodzi yekha. Musalole kuti anthu ena kuti akutchuleni aphunzitsi, popeza mphunzitsi ndi mmodzi yekha. Ambiri a ife timafuna kuti ena azititchula kuti atsogoleri, atitchule kuti atcheya, koma tiona kuti utsogoleri wathu sufanafana ndi utsogoleri wa Ambuye Yesu. Utate wathu sufanafana ndi utate wa Ambuye Yesu. Mulungu akutipempha kuti chuma chimene iye amatigawira tikuchiyenera kuchipereka kwa anthu osiyanasiyana, kuchigawira anthu amene ali osowa. Kufunafuna chuma ndi cholinga choyipa sitidzalandira madalitso. Tisafunefune chuma ndi cholinga chakuti akazi onse akhale athu. Tisafunefune chuma ndi cholinga chakuti anthu ena atipatse ulemu. Tisafunefune zambiri ndi cholinga chakuti zonsezo zikhale zathu. Kukhala ndi zambiri komanso kukhala owumira. Mu uthenga wathu wabwino tamva kuti abale ake a Yesu Khristu ankafunafuna Ambuye Yesu, koma Ambuye Yesuwo adali pakati pa anthu ambirimbiri. Abale ake ataona zimenezi ankati munthu ameneyu wachita misala. Ankati wachita misala chifukwa chiyani? Yesu adasiya abale ake, makolo ake pa khomo ndi kuchoka, komanso adasiya ntchito ya ukalipentala imene imampatsa ndalama, ndalama zimene azibale ake zimawathandiziranso pa ntchito zina ndi zina. Ambuye Yesu adakoza kagulu kake pamodzi ndi ophunzira ake kolalika mawu, kamene anthu ena sakamamvetsa ayi. Anthu amadziwa gulu la anthu okhomesa msonkho, amadziwa gulu la anthu la Afarisi. Makolo akewa anadabwa kwambiri poona zimene iyeyu ankachita. Ndiponso anthu ena ataona zimene amachita zakuchiritsa anthu, adaonanso kuti munthu ameneyu mizimu, mphamvu zimene akugwiritsa ntchito zochokera kwa mizimu yoyipa. Koma zonsezi anthuwa ankanena chifukwa cha mtima wa nsanje. Amandziwa kumene adabadwira, kumene adakulira, samayembekezera kuti iyeyu angachite zimenezi. Mtima wa nsanje ndi umene umapangitsa kuti anene kuti Ambuye Yesu mphamvu zimene akugwiritsa ntchito nzochokera ku mizimu yoyipa. Ifenso pakati pathu mtima wa nsanje tili nawo, wochitira anzathu tikaona kuti iwowo zinthu zikuwayendera bwino. Ambuye Yesu akunena kuti mtima wa nsanje sungatipititse patsogolo, ndipo Mulungu sangatidalitse pamene tikuwafunira ena zoyipa. Muthengaso wabwino wa lero, Ambuye Yesu akunena kuti ngati tichimwa kuchimwira Mzimu Woyera, tchimo lakelo Mulungu sangatikhululukire. Kodi Ambuye Yesu akunena zimenezi chifukwa chiyani? Mzimu Woyera umatidziwitsa choona. Mzimu Woyera umatitsogolera kuti tisachite choyipa. Ngati titsutsana ndi choona, ndiye kuti tikutsutsana ndi Mzimu Woyera. Anthu amene ankanena kuti Yesu akugwiritsa ntchito mphamvu zotulutsira mizimu oyipa zochokeranso ku mizimu oyipa, ankadziwa choona chimene chinali mwa Ambuye Yesu, kuti mphamvuzo zochokera kwa Mulungu. Iwowa potsutsana ndi zimenezi amatsutsananso ndi Mzimu Woyera. Ndiye kutsutsana ndi choona limenelo ndi tchimo lochitira Mzimu Woyera, ndipo Mulungu sangatikhululukire. Ntchito ina ya Mzimu Woyera ndi yakuti Mzimu Woyera ndi mkhalapakati pakati pa ife ndi Mulungu. Pachizungu titonera kuti Mzimu Woyera ndi agent. Tikamva zakuti uyu ndi agent pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, timati agent ndi munthu wakuba. Tikamachita zinthu zathu podzera mwa agent kapena mkhalapakati, timaona kuti timatulutsa ndalama zambiri, chifukwa agent uja amafunanso apezepo cholowa. Koma pamene tikunena kuti Mzimu Woyera ndi agent, uagent wake ndi wokoma, pakuti Mzimu Woyera ndi amene amatithandizira kuti machimo athu akhululukidwe. Mzimu Woyera ndi amene amatithandiza kuti titembenuke mtima. Mzimu Woyera ndi amene amatenga gawo lalikulu kuti tibadwe. Chimodzimodzinso pamene timwalira, timabwerera kwa Mulungu in the form of Mzimu Woyera, in the form of Mzimu Woyera. Ndiye Mzimu Woyera ndi agent wotithandizira kuti tilape machimo athu, kuti tembenuke mtima. Mzimu Woyera ndi amenenso amatithandiziranso kuti tifike pafupi ndi Mulungu. Yesu akutitsimikizira kunena kuti tikhale na chikhulupiriro chakuti Mzimu Woyera amakhala pakati pathu, ndipo Mzimu Woyera amagwira ntchito zambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Potsiriza pa uthenga wabwino wa lero, amayi ake ndi abale ake a Yesu ankamfunafuna. Atalandira uthenga umenewu, Yesu adanena kuti, abale anga ndi amayi anga ndi awa amene akundimvetsera. Ambuye Yesu ponena zimenezi sakunena kuti mayi athu amene atibala kapena bambo athu amene anatibala si bambo wathu, kapena m'bale wathu amene tabadwa banja limodzi si m'bale wathu ayi. Koma akufuna kutiphunzitsa kunena kuti chibale chimayamba mu njira zosiyanasiyana. Chibale chimatha kuyamba pamene anthu awiri kapena atatu ali ndi zolinga zofanana. Iwowa akamachita zinthu zawo zofananazo pamodzi, chibale chimatha kuyamba. Chibale chimatha kuyamba ngatinso anthu awiri kapena atatu ali ndi kumvera kumodzi. Akatolika ndi ambiri dziko lapansi, ndipo akatolika amenewa ndi a mitundu yosiyanasiyana, ochokera madera osiyanasiyana. Ndife pachibale chifukwa cha chikhulupiriro chathu chimodzi. Ndife pachibale chifukwa timakhulupirira Ambuye Yesu amene ali mpulumutsi wathu. Chibale chimathanso kubwera ngati anthu awiri akumana ndi zabwino zofanana kapena choyipa chofanana. Ngati anthu achita ngozi, onse avulala ndipo onse agonekedwa mchipatala chimodzi, mabedi oyandikana. Akamawathandiza, akamachira, amatha kumacheza, kumagawana nkhani. Chibale chimatha kuyamba. Chibale chimatha kuyamba kwa anthu amene akuchita bizinesi imodzi. Ndi Ambuye Yesu akutikumbutsa kunena kuti chibale chimayamba mu njira zosiyanasiyana, pamene akunena kuti uyu ndi m'bale wanga amene akumva mawu anga ndi kuchita zimene mawuwo akunena. Tonsefe amene tasonkhana pano ndife pachibale, pakuti tikumva mawu ake, tikuchita zimene mawu ake afuna. Tikatero tikhala ake a Mulungu. Tiyeni pa nsembe ino ya misa tipemphererane poyamba kuti Mulungu adalenga dziko lapansili labwino la mkaka ndi uchi, ndipo zonse adazika m'malo mwake mwamtendere. Koma tchimo lidadza chifukwa cha kusamvera. Tikamvera zimene Mulungu atiuza, tidzakhala ndi bata ndi mtendere m'mitima mwathu, madera osiyanasiyana amene tikuchokera. Komanso tikumbukire ntchito ya Mzimu Woyera, kuti Mzimu Woyera ndi mkhalapakati wotithandizira kuti tilape machimo athu, wotithandizira kuti titembenuke mtima. Mzimu Woyera amatithandiza kuti atidziwitse choona, ndipo nthawi zonse pamene titsata choona chimenechi tidzalandira choonanso chochokera kwa Iye amene nthawi zonse amatilumikiza pamodzi ndi Mulungu, pamodzi ndi Mwana wake. Titsimikize kumvera kwathu. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu amene analenga amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, sautsa kwa Ponso Pilato, napachika pa mtanda, namwalira, nauka mimbo mwake kwa kufa, nakwera kumwamba, nakhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse, adzafumira komweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesiya Katolika Woyera, ndimveranso kuti woyera njana Mulungu atikhululukira thupi lidzauka uliko moyo wosatha. Abale, pozindikira umphawi wathu ndi kufoka kwathu, tiyeni titembenukire kwa Atate athu akumwamba pokhulupirira chifundo chawo chofuna kupulumutsa anthu onse. Atsogoleri a mpingo alimbikire kufalitsa mthenga wabwino ponseponse, kuti anthu onse amve za Yesu Khristu ndi kulandira chipulumutso chake. Tikukupemphani. Akhristu ofowoka adzidzimuke mtima mwawo ndi kutembenukira kwa Mulungu, pokumbukira chikondi chozama cha Yesu Khristu Mpulumutsi. Tikukupemphani. Akatekumeni nawonso ayesetse kusiya zoyipa, kusintha makhalidwe awo poyika chikhulupiriro chawo chonse pa Ambuye Yesu. Tikukupemphani. Ife tomwe tisaleke kutsogolera anzathu pa njira yakupemphera, podziwa kuti patokha popanda Yesu kutithandiza Sitingathe kuchita kanthu. Tikukupemphani. Atate, mutiwongolere ndi Mzimu wanu Woyera, kuti tikutumikireni mokhulupirika pakuchita kufuna kwanu nthawi zonse, kusonyeze kuti ndifedi abale ake a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu. Joseph, Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu zivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Mulungu Atate athu, mutikomere mtima kulandira zopereka zathuzi zosonyeza kuti ndife ana anu ndithu. Ndikutulirani inu ulemu ndipo zitithandize ife tomwe kukondana mwa ubale mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndikoyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Tikudziwa kuti ngakhale tidziwitsa mawu anu mwa Iye amene adatenga umunthu wathu wakufawu, munatiwombola ku imfa, ndipo choncho moyo wathu woyenera kuthawu udasandulika njira yakufika ku moyo wosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Kudzera mwa Iye gulu la angelo likupembedza ukulu wanu ndipo likusangalala pamaso panu kwamuyaya. Tikupemphani mulole kuti mawu athu alumikizane ndi mawu awo mu nyimbo imodzi yotamanda pamene tikuyimba kuti: Ndinu woyeradi Ambuye, nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anuanu, kuti kuyambira mawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. Nchifukwa chake tikupemphani Ambuye modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene anali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kunyema, nampereka kophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Ndikuuka kwanu kwakufa mpaka mdzabwererenso. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa a mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake munayivomera kuti iyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu mmodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi nosankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya odaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefe odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amalitiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, ndi George archiepiscopi wathu, pamodzi ndi Vincent mthandizi wake, aepiskopi onse ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudasandutsa anuanu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lino lomwe mwafuna kuti fike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakumera inu pamene anakuchoka moyo uno, mwa chifundo chanu mwalandire mufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye, pamodzi na mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen, amen, amen. Monga momwe Mpulumutsi anatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mwamba, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiyakhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwatendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu tilerezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene munauza apostolo anu kuti: "Ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani," musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu. Koma kufuna kwanu patse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naka kankhosa ka Mulungu na amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ngodala amene ayitanidwa ku phwando lake la kankhosa. Ambuye, sindiyenera kuti mulowe mwa ine, koma munene mawu amodzi okha, ndipo mtima wanga udzakhala bwino. zonse, nthawi zonse, timuthokoze Chauta Namalenga. Inu ndinu Chauta Mulungu wako. Nthawi zonse, nthawi zonse, timuthokoze Chauta Namalenga. Inu ndinu Chauta Mulungu wako. Atate, tikuyamikani chifukwa mwatipatsa Eukaristiyawo kuti tipemeze gwero la moyo osatha. Mutithandize kugonjetsa mapendekero athu oyipa, ndipo mutiwongolere mu njira ya ungwiro, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere. Okondedwa omvera, apanso ndiye pa mtsiriziro pa mwambo wa nsembe ya misa kuno ku St Paul's Parish ku Mchinji, komwe Maxencio Chavu Kambale tsiku la lero, masana alero, akhale akukhazikitsa chimbale chake choonera komanso chomvera, ndipo mutu wa chimbale chimenechi ndi "Tikuza kwa Inu". Ndi ndithu amene anasogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ni bambo mfumu apa St Paul's Parish, bambo Constantine Mgunda, ndipo mawu oyamba amene anatiwerengera ndi Angela Chinkwambala, mawu amene anachokera malembo oyera, Genesis 3 ndime ya 9 kulekeza ndime ya 15, ndipo amene anatiwerengera mawu achiwiri ndi Juliet Mwene Mpiki, ndipo mawu amenewa anachokera mwa Akorinto 4 ndime ya 13 5 pakana 1, ndipo uthenga wabwino unachokera mu Mariko oyera, Mariko 3 ndime ya 20 kulekeza 35. Nde kwayaso imene yasogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ndi kwaya yochokera ku Chipata, St Anne's Choir, kumeneko ndi ku Chipata Cathedral mu kumeneko kuchokera ku Zambia. Nde ine ndi Titus Jataphiri, komanso ndinalinso ndi mzanga Matthews Banda amene anali pamakina. Nde ndimene mwambo wa nsembe ya misa wayendera ndithu kuno ku St Paul's Parish. Ku Mchinji nde kutheka ndithu kuti yayi enafe tili ndikuthekera kofika kuno masanawa kuzakhala nawo pamwambo umenewo wa okhazikitsa chimbale chimenechi cha Maxenso Kambale. Mutha ndithu kubwera. Ndi apa tikuperekeni ndithu ku nyumba yathu yosera mawu kumeneko ndi ku Maula Cathedral ku Radio Alinafe. Tikufunirani masana opambana.